Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse komwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Zikomo kwambiri. Ndiphatikiza mchizungu ndi Chichewa. I think nkhani zazikulu zimene tinabwera kuti tikambirane ndi imene zawerengedweramu. Tsinde lake tikuyamikira kuti chatsitsa dzaye kuti njovu ithyoke mnyanga ndi zisankho za mtendere zimene tinali nazo pa 16 September. Zambiri zachitika mu ndimeyi mbuyomu kufika pa 16 September, ndiye tikuyamika Malawi kunena kuti zikomo kwambiri, tinali ndi zisankho zabwino. Chimene tikusindika mfundo pamenepa nchonena kuti tili ndi umboni ngati Amalawi. Taona mmene zachitikira ku Tanzania ndi maiko anzathu kuti anthu akukhapana, akutemana. Tifuna kuyamikira anzathu andale, a president opuma Achakwera, koma timakumbukiranso a President Mutharika 2020, mitima imene aonesa yovomereza, anaonesa yovomereza kugonja ndi imodzi imene yabweretsa mtendere. Ndiye tikayang'ana ma lessons amene tayang'ana pa zisankho zimenezi, tikuyenera kuchitapo note ngati Amalawi kuti si chinthu chamasewera kuti mtsogoleri avomereze kuti zinthu zichitike mwakufuna kwa Amalawi. 2020 Amutharika anavomereza, kunabwera mtendere. Panonso Achakwera anavomereza, lero tikunena kuti kuli mtendere, kunalibe zokhapana ngati zimene zochitika ku Tanzania. Ndiye Amalawi tikuyenera kuyamikiridwa kapenanso kuziyamikira tokha kuti tikupitisa patsogolo democracy yathu. Koma titolemo mfundo zikuluzikulu mu nkhani zimenezi, chifukwa chonena kuti kuzera mu zisankho zimene zachitikazi, lero tikuona samba lina latsopano kuti DPP italowa mboma ikuchita zinthu mosiyana ndi mmene Amalawi akhala akufunira. Ndi nkhani yayikulu imene tinayisindikiye pa statement yathu ndiyokamba za zipolowe zimene zimabweresedwa ndi anthu andale. Chifukwa chake tikuyambira pa nkhani ya zisankho kunena kuti mwina kupanda zisankho zimene zachitikazi, ndokuti zotemanazi zikanapitirira. Ndizomvetsa chisoni kuti ngakhale zimatemana, timatemana, mademo akamapangidwa, anyamata azikwanja amachita, koma panalibe kuthekera kuti mwina boma libwere poyera, lilelese zimenezi, liyankhule kwa mtundu wa Malawi kapena litume apolisi achitepo kanthu. Chifukwa chake tikutsindika kuti mchitidwe umenewu kakhale koyamba ndi komaliza. Chifukwa chake tifuna kuyamika boma la DPP kuti layambira pamenepopo pamene pamasokonekeza, pamasokonekera nkhani, chifukwa mbuyo muti ndi nkhani zambiri zimene tapereka zitsanzo zonsezi zikubwera chifukwa chonena kuti sizinafufuzidwe. Ngati amabungwe, nkhani ya pambowe atatemedwa anthu amasapota a DPP atachita, tidayankhula ndi kupempha boma kuti lichite machawi. Ngati HRCC, patadutsa miyezi 6 tinalemberanso Malawi Human Rights Commission kunena kuti tafufuzani, mavidiyo amaonesa kunena kuti anthu anyamula zikwanje ndi awa, akupanga ndizi, koma osafufuzidwa. Kumponera zokhazokhazo anamiwa mpaka na lero. Zomvetsa chisoni kuti uyu anavala chipewa ali pa zithunzi atagwira Namiwa, mpaka na pano sanagwidwe mwa anthu 11 amene ali pamenepo atamenyedwa Namiwa. Tinadzuzulanso ngati mabungwe kunena kuti boma lichitepo kanthu, mpaka na tikalinenera, tinalinenera ku United Nations kunena kuti likuvomereza kuti anthu azikhapidwa mdziko muno. Izizi ndi zimene zimayambisa mpungwepungwe maiko anzathu amene kuli nkhondo. Imayamba ifa kuti andale sakuchitapo kanthu powatuma anthu awo kuti akapange zipolowe. Ndiye zinatipangisa kuti tibwere poyera. Ifefe timalembekeza malamulo. Anthu atagwidwa akhala akupitisidwa ku khoti, tinachisiya kuti tilowe kuti akhoti ayendesa bwanji. Kufika siku la lero, ifeyo ngati omenyera maufulu sitinaone chooneka chonena kuti tifike pozuzula kuti akhoti kapena apolisi akulakwisa mmene akuamangira anthuwa, pa zifukwa zingapo. Chifukwa choyamba nchonena kuti ife tomwe amabungwe ndamene tinadzuzula ndi kupempha boma la MCP kuti lifufuze nkhani yakumbowe, lifufuze nkhani yakumponera, lifufuze. Pali nkhani zambiri zimene umutangopanga samale. Ndiye lero anthu aja agwidwa, sitingakhalenso ife tomwe oyambirira nkunena kuti boma mukupanga nkhanza, mwayamba kumanga anthu. 2. Tasatira mmene zikuchitikira. Anthuwa agwidwa. Mlandu woyamba unakaonekera kwa Chief Resident Magistrate, His Worship Austin Banda. Ananena kuti ndi osalakwa, anapasa belo. Mmene amati azituluka, apasidwanso mlandu wina omwe unakamvedwanso ku khoti lina la Honorable His Worship Benjamin Chulu. Mlandu wachitatunso atatulusa posekwa kupasidwa belo. Malamulo amene ati ukagwidwa uli ndi maola 48 ubweresedwe kuti utchajidwe mlandu, uvomere kapena ukane. Milandu yonseyo yambirirayi, yapambowe, yakumponera, achajidwa maola 48 asanati, ndipo ayankha ndikukana mlanduwo, ndipo apempha belo, apasidwa belo. Koma chifukwa choti anthuwa anali ndi milandu yambiri kapena akukhuzidwa ndi milandu yambirimbiri, chifukwa chake mwina akatulusa akumapeza kuti agwidwanso, apita ku khoti wina. Zikanakhala kuti milandu akuwamangira nkuwatsekera ndi mlandu umodzi omweyomwewo, ndiye tikanathamanga ndifeyo amabunga kunena kuti mukuwaphwanyira maufulu. Kwa mukayang'ana milandu yonseyi, ndiyoti ikufunika fufuzidwe, ndipo anthu ake ndi omwewo. So chimene anzathu amapempha ama Malawi Congress ayankhulapo, Leader of Opposition ayankhulapo nyumba ya malamulo, kwa ife tikuwayankhula mawu amodzi onena kuti tiye tilole malamulo agwire ntchito. Pakakhota nyani mchira kuti apapande zawonjeza kapena kuti alakwira maufulu awo, tibweranso tinena kuti mwaphwanyira ufulu awo apa, apa, apa. Koma tikayang'ana milandu four yonse imene yachitikani, tikuona kuti ndondomeko yasatiridwa. Abweresa ku khoti, ayankha mlandu wawo, awukana, apasa belo. Asanapite, winanso akubwera ndi failo. Mutati muyang'ana, amene akuwayimba mlandu ndi anthu osiyana, mapolisi officer osiyana, kapenanso kuti makhoti ndi osiyana. So izo zono zimasalirano pa loya kunena kuti ndikufuna mundithandize khoti, milandu yonse ibwanji ibwere pamodzi, kuti asamapite khoti, asamapite khoti, asamapite khoti ili. Tinazionapo momuno achisale anakhala akumagwidwa, akangotayidwa kuno akufunidwa ku Blantyre, akangotayidwa ku Blantyre akufunidwa ku khoti la linake, zina linake ku Lumbadziwo, apita ku Mzuzu, akupita ku Zomba. Tidadzudzula, koma tinauzidwa kuti ife tusatira ndondomeko, malamulo akutilola, akumapasidwa mabelo. Ndiye tikayang'ana pamene zachitikira apamu, tisathamange kwambiri kugamula kuti makhoti athu sakutithandiza kapena apolisi athu sakutithandiza. Akungosatira malamulo, ndipo ife tikunena kuti tikuwaunika, tikuwasatira. Pamene atakhotesepo, tilowapo ndi kutengapo gawo ngati Amalawi. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano, tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.